I akcjo Godomy po śląsku zainicjowano od Wojciecha Gleńska z Prolokfela Silesiana, co nigdy nie zamarzło. Jest z nami Adam Peter Kubik, gotkoznawca, rektor Śląskiej Gotki na Uniwersytecie w Heidelbergu, związany z tym uniwersytetem. Już nie. Dla Ślązoków też są to bandyty, no ale też ofiary Korfantego. Witam was, Rostomili. Dzisiaj proszę was do gminy Leźnica, a wy abonirujcie mój kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, roztopierzejcie to, dejcie przajka, komentarz i dejcie nową funkcję podbij, co by YouTube ten film promował. Jeżeli też na Facebooku i Instagramie, proszę was, no i proszę was też do mojego geszeftu T-Public Śląsko Rajza. Pakotreska możecie sobie kupić mycki, taszki, szolki i inkrze łone. Jadymy. Leźnica, Leśnica, Lesznic, Bergstadt to miasto i miejsko-wiejsko gmina we Szczeleckim Krysie. W mieście kwateruje ponad 2,5 tysiąca personów. W całej gminie kole 8 tysięcy. W roku 1217 osada lokowali na flamandzkim zakonie. W roku 1290 miasto przenieśli na magdeburski zakon. Do gminy okrom Leźnicy przynależą Czarnożynie, Czarnocin, Szarnosin, Dolno, Dolna, Święto Anna, Annaberg, Sankt Annaberg, Góra Świętej Anny, Kadłubiec, Kadlubiec, Krasowo, Krasowa, Lichynia, Lichynia, zusammen ze granicą, Kojzielskie, Łunki, Lękał, Poręba, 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 Raszowo, Raszowa, zusammen ze Kuszówką, Wysoko, Wysoka, Hohenkirch, Zolysie, Zalesie Śląskie, Zalesze, Großwalden, zusammen ze Popicami. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we gminie Leźnica śląsko-narodowość deklarowało 17,42%, a niemiecko 18,04%. Niektórzy deklarowali dwie narodowości. W Abstimmung ze 20 marca roku 1921 we prawie wszystkich dziedzinach gminy Leźnica wygrała niemiecką opcję. Ino w Czarnożyniach Dolnej i Zolesiu nieznacznie wygrała polską opcję. W Leźnicy zusammen ze księżą wsią i wójtowstwem Niemcy welowało 79% personów. Place te stały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co nastała w większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Leźnica leży 70 km na zachód od Katowic, a od Łopolo 37 km na południe. A nasza rajza napoczynamy w dziedzinie Dolno, tak chyba po śląsku powinniśmy to mianować. Dolna po polsku, po niemiecku też mamy miana we dwóch gotkach, po polsku i po niemiecku. To tu jest normalne. Szkoda, co nie ma tabulek po śląsku. Mono kiedyś się doczkomy tego. Pierwsze wzmianki o dziedzinie to rok 1302, a o kościele to rok 1335. No ale ten kościół gotycki w Sznicie powstał we XV stuleciu, przebudowany w XIX. Kościół nosi miano apostołów Piotra i Pawła. No i jako widzicie, zbudowany jest ze kamienia, ze bloczków triasowego kamienia gogolińskiej formacji. Bezwiedowne, rzadko coś ich takiego jest, zazwyczaj mamy ze cegły albo ze piaskowca, tukej cegła też na wykończeniach mamy. No i jeszcze przed kościołem dynkmal ku zocy tych, co polegli we I i II światowej wojnie. Mamy też wymienionych tutaj farożów od XVIII, no XVIII-XIX stulecie. Za mną cmentarz, a na nim zbiorowa mogiła polskich powstańców, co polegli we walkach o Annaberg. No ale je tam akcjo akurat koszenie 6 chłopów kosi, toż stoimy tutaj. Chciałem wam więcej na ten temat tej wojny opowiedzieć, no ale jeszcze będzie przyleżytość, bo takich
grabów, takich mogił, dynkmalów, pamiątek po tych bojownikach będziemy jeszcze dzisiaj trochę widzieć. To już jeszcze na ten temat porozprawiamy. Poręba. Pierwsze wzmianki to rok 1485. A jo je na kościele Matki Boskiej w niebo wziętej. Mianowany też grabem Matki Boskiej. Barokowy kościół, neobarokowy tak richtig, powstał w XIX stuleciu. A przy niemu mamy Hilfheim, służebniczek miana Edmunda Bojanowskiego, założyciela tego zakonu. Po drodze napotykamy roztomajte kapliczki. Tu mamy piątoszczela pogrzebowo, wschodnio brama też z drugiej strony je napisane. Są my niedaleko Annabergu, 3-4 km. No ale Annaberg dzisiaj se odpuszczamy. Annaberg będzie za tydzień. Leśnica Lesznic i akcja Godomy po śląsku. Zainicjowano od Wojciecha Gleńska ze Prolokfela Silesiana. Oznacza to, co gmina Leśnica oficjalnie przystąpiła do akcji, czyli we amtach, we instytucjach idzie godać oficjalnie po śląsku. Choć śląsko-gotka oficjalnie podług śląskiego państwa nie istnieje, nie ma to gotka, czyli język ino podług nich polski dialekt, no ale oddolne inicjatywy istnieją. Ta akcja nie jest związana ino ze gminami. Te abcybildry są we roztomajtych geszeftach. Oznacza to, co tam możemy wtedy godać po śląsku. No, wszędzie możemy godać po śląsku, no ale jedni mają hańba godać po śląsku, a kiedy widzą taki abcybildler, no to nie ma im hańba. Zoca za to wszystko, fajniście, są my richtig na Górnym Śląsku, nie na żadnej Łopolszczyźnie. Pamiętajcie, to jest propagandowe miano wymyślone po roku 1945. Szczyzny to jest rusycyzm, one są na wschodzie Rzeczpospolitej. Tutaj mamy Górny Śląsk, jego szczotkowo i zachodnio tajla. Jedni go dają też Śląsk Łopolski, no ale kaj ten Śląsk Łopolski jest. Utożsamiają to, identyfikują ze łopolskim województwem. Ja. No ale to też troszkę rozmywo, no bo kiedy go domy Łopolski Śląsk, no to go dają, co to nie ma górny. Górny je, tam kaje śląskie województwo i no we połowie, bo we połowie je małopolskie, toż go dejmy Górny Śląsk, a tu jego zachodnio tajla. No ale o Leśnicy za chwilę, tutaj mamy jeszcze jedna rzecz, co ponoć przynależy do Poręby. Tam idziemy. 7 zdrzudeł, czyli krasowe zdrzudło, co nigdy nie zamarzło. Stała temperatura to 9,4 stopnia Celsjusza. Nie mogę wam tego udowodnić, bo nie są my tu bez zima, no ale ponoć tak je. No i to źródło płynie do potoku Padł, płynie bez Leźnica, no i zasila ta gmina we woda. Kiedyś zasilało 7 młynów. Tako przyrodniczo ciekawostka. Sumy we Leźnicy, bo tak richtig po śląsku powinniśmy mianować to miasto. Miasto, za chwilę o tym. Leźnica, we Wikipedii mamy szajbnięte Leźnica, no ale Adam Kubik, mam nadzieję, że za chwilę się z nim trafimy, powiedział mi, co te J jeszcze ma tam być. I to nie ma od lasa, tak jak polskie Leśnica, ino od żeleźnych łonych. Rok 1217. Lokacjo miasta na flamandzkim zakonie. Jedno ze najstarszych miast na całym Śląsku. Starsze od Bytomia, Gliwic. Tam lokacjo na magdeburskim zakonie była, no ale też pierwsze w roku 1254. Tutaj przenieśli to miasto na magdeburski zakon w roku 1290. Nie wspomnę już, wspomnę, co Leśnica jest starsza od Krakowa. Tam lokacjo 1257. Starszo, jeśli się rozchodziło miejski zakon. Widzimy na ringu stare zabudowania, no ale ta pierzeja musiała być zniszczona, bo mamy tutaj powojenne budynki. No i dynkmal świętego
Jana Nepomucena z zaczątku XVIII stulecia i inskrypcjo Johannes Melchior Österreich to postawił. Po niemiecku mamy tabula, no i mamy też po polsku tabula. Rok 1711. Miasto gorało, no ale kościół, mamy go za mną, za chwilę tam pójdziemy, nie zgorał. No i z kuli tego mieszkańcy tego miasta postanowili od roku 1715 obchodzić ze procesyją naokoło ringu i oddawać zoca Pombuczkowi z kuli tego, co kościół nie zgorał. I ta procesja ponoć chyba trwa do dzisiaj, bo ona była ustanowiona po wieczne czasy. Na jednym ze budynków przy ringu, na tych starych, mamy tabula z roku 1967, tuż jeszcze za PRL-u, ku zocy Jerzego Góreckiego, syna młynarza stąd. I ten Jerzy Górecki robił za doktora na dworze polskich królów. No i wśród Zygmunta III Wazy, nie skorzy jego syna Władysława IV Wazy. No a w roku 1634 w testamencie zapisał swój majątek i powstało kolegium. Nie skorzy przekształciło się we fundację w roku 1653 i fundowali z tego geldu młodzieży, co studiowała tutaj stypendia. No i bez długie stolecia wiele personów korzystała z tego, młodzieży ze całej Opolszczyzny napisane. On godał, co to je propagandowe miano, no ale nie mamy się co dziwować, to jest tabula z roku 1967. Czemu on był doktorem, robił za doktora u polskich królów? Ktoś rzeknie, a to była Polska. No nie była to Polska, bo od roku 1138 dzielnicowe rozbicie, no wiadomo, senior, tak dalej, no ale śląskie księstwa ściepły. Zwierzchność seniora w roku 1194 były niezawisłe. Jedni przesuwają ta data na 1227, kiedy zamordowali Leszka Białego, wtedy już nie było żadnego zwierzchnika seniora. I zresztą zasada senioratu załamała się trochę wcześniej. No, co było? Ja Bruno słyszał, traktor. Co było we XVI stuleciu? On się narodził tutaj mamy w drugiej połowie XVI stulecia. Ktoś rzeknie, co Śląsk przynależał do Austrii. No, co prawda. Śląsk był wtedy niezawisły. Księstwo łopolsko-raciborskie tutaj było. I przynależało do czeskiej korony. Ale nie do Czech, to jest manipulacja. Czeska korona to nie ma czeskie królestwo, bo do tej czeskiej korony przynależało i czeskie królestwo, no ale i śląskie księstwa, i Morawy, i górne i dolne Łużyce. Tak to było i Śląsk był niezawisły. Jedni go dają, co od XIV stulecia był czeski. Nie, od 1348 przynależał do tej korony. No a przychodzi już od XIII do XIV stulecia roztomajte księstwa. Lenny hołd oddawali czeskiemu królowi. No ale to jest coś innego. To jest zależność, to jest bardziej wojskowy sojusz. Śląsk był niezawisły, bo w 1562 genau w tym księstwie opolsko-raciborskim była konstytucja, szafli konstytucja, pierwsza moderna konstytucja na świecie, to już nie Rzeczpospolitej z roku 1791, a tutaj opolsko-raciborskiego księstwa. O tym mało w to godo, we szkołach się tego nie dowiecie. To szafnął czeski król, a na czeskim tronie od roku 1526 zasiadali Habsburgowie, no ale to nie ma tak, co Śląsk od 1526 był austriacki, jak też Cyganiom. Śląsk przynależał do tej korony, no a że na czeskim tronie zasiadał Habsburg, a że potem do roku 1918 no na polskim tronie też Wazowie, no to było takie polsko-szwedzkie.
Jagiellonowie, no, Jagiełło pochodził z Litwy, a Polska nie była litewsko. No, Walezy ze Francji, Polska nie była francusko, Batory ze Siedmiogrodu, Polska nie była siedmiogrodzko. Toż je to manipulacjo. Śląsk był niezawisły do roku 1627 de facto, a de jure, jak Godo Jerczyński, do roku 1815 i bardziej nawet ta data 1815, data Wiedeńskiego Kongresu, o tym Godo Lubos, drugi nasz wybitny śląski historyk. Mamy dwóch wybitnych śląskich historyków, Lubosa i Jerczyńskiego. Czasem się ze sobą spierają, no ale robią wiele dla Hajmatu. Wiele jeszcze byśmy mogli godać. Tutaj na tym kanale zowdy dowiecie się prawdy. Na ringu mamy jeszcze dynkmal powstańczego czynu. No i szrajbunek. Leźnica, oto łonacza na śląski, zdobyli 7 maja roku 1921 w to, no, Poloki, a obronne walki trwały od 21 do 24 maja. Tutaj niedaleko mamy Annaberg, ta główna bitwa była. No a co do tych powstań, mianowane je to we polskiej historiografii śląskie powstania, no w domyśle co były Śląsk, Górny Śląsk. No ale my wolimy godać na to polskie powstania i we niemieckiej historiografii tak je. Polskie powstania na Górnym Śląsku, no bo te powstańcy bili się nie Śląsk, ino Polska. Z drugiej strony były obrońcy Górnego Śląska, Zelpszuce. No i była to inaczej śląsko-domowo wojna, bo sąsiad przeciw sąsiadowi stował. Była to wojna polsko-niemiecka, no bo i Poloki spoza Śląska się biły i Niemcy spoza Śląska się biły. Wiele mogli my na ten temat godać. Idzie też powiedzieć na to polsko ekstra operacjo militarno na Górnym Śląsku. Ten sam beispiel, co mamy ze Rusami, kiedy wleźli na Ukrainę i na wschodzie już tam rojbrowali Donbas i Ługańsk. Myślę, co jeszcze będziemy dzisiaj na zicher godać o tym, no ale będziemy też za tydzień przy Annabergu godać. Toż to, co się stało na poczło z 2 na 3 maja roku 1921, to była śląsko-domowo wojna wolna, wojna polsko-niemiecka. No a przodziej to, co było we sierpniu 1919 i sierpniu 1920, no to były takie rozruchy, no, polskie powstania. One tutaj nie były, one były na wschodzie Śląska, przy granicy ze Polską. Taka haja na Cołkiego, na taką wojnę regularną, no to była dopiero w tym roku 1925. No i wiele je polskiej propagandy na ten temat. To nie ma tak, co wszystkie Ślązoki chciały do Polski. Ślązoki, myślę, co by, kiedy mieli możebność, to welowaliby Śląsk, no ale nie było tej opcji, była opcja ino Polska i Niemcy. No i prawie 60% welowało Niemcy, Polska przegrała, no i z kuli przegranego plebiscytu Korfanty zdecydował na poczynomy powstanie. No i Śląsk płynął krwią. Leźnica to było rozwinięte miasto. Nie każde miasto ze średnich stoleciów miało obronne mury. Jedni tak gadają, no ale nie ma to prawda. Tutaj były. No i do tego były 3 bramy. A za mną kościół Świętej Trójcy. Pierwszy zmiankowany jest w roku 1257. Nie skorzej mamy husyckie wojny od roku 1419. Po tym 6 lipnia roku 1415 w Konstancji na stosie zgorął Jan Hus, majster, wielebny, reformator Czech.
We 29 roku przychodzą tutaj husyty, polą kościół, niszczą. Potem w roku 1451 zaś kościół, no i całkiem miasto 17 chałupów goreje. W roku 1498 dopiero odbudowują ten chrum. Przebudowany jest on gruntownie w barokowym sznicie w latach 1717-1720, a wyremontowany, przebudowany, rozbudowany w roku 1939. Przy kościele mamy dynkmal kuzocy poległych w I światowej wojnie i inskrypcję po niemiecku, taki nietypowy. Jest to narzutowy głaz granitognejzu. No, bawia się dzisiaj w geologa. Ja się na tym nie znam. Przeczytał, że kto ino. Znam się na historii, na Śląsku. Godał, że o kamieniu triasowym, dzisiaj tam miał być wapień triasowy przy kościele. No, granitognejz, teraz już wiem, to jest to, no ale są bych nie poznał. Sumy na starym Kierhofie, na wierchu. Wiele zacnych grabów tutaj mamy. No i kościół romański w sznicie, te półokrągłe okna, zakończenia półokrągłe. Kościół Matki Boskiej, czasem idzie też trafić zwiastowanie Matki Boskiej ze XV stulecia. Ponoć miał on stanąć na fundamentach dawnego pogańskiego chrumu. Cudowny obraz i tutaj zaczął się pątniczy ruch na Annaberg w połowie XVII stulecia. We Kruchcie przy wchodzie do kościoła mamy zacne tabule kuzocy poległych w II światowej wojnie. Tutaj na Sportplacu zaszczelili 10 wojaków Wehrmachtu. Mamy to szrajbnięte. No i kuzocy tych, co polegli we styczniu, kiedy Czerwona Armia tutaj wchodziła. No i jeszcze jedna tabula kuzocy poległych w sowieckich lagrach. Na tym Kierhofie znajduje się też zbiorowo mogiła polskich powstańców. Jon Pogodała, Jon Gruchman, no, niemieckie familijne miano, no ale bił się za Polska. No i Inksi. Śląsko-domowa wojna trwała z 2 na 3 maja 1921 do 5 maja 1921. Bitwy o Annaberg trwały od 21 maja do 26 maja 21 roku. No i tutaj też były krwawe pojedynki. 7 maja wkroczyły tutaj polskie powstańce ze Szczeleckiego Baonu, ze Podskupiny Bogdan. Zajęli Leźnica. Gwardian z Annabergu wspomina, co grabili okolicznych pomieszkańców, nawet faroża ze Leźnice ograbili. 21 maja sytuacja się odwróciła. Freikorpsy Oberland ze skupiny Zelbschutz Oberschlesien ze Krapkowic ze skupiny Zit wkroczyły tutaj, odbiły miasto, no i też dopuściły się morderstw i na polskich powstańcach, jako też na cywilnej ludności, no na zicher polskiej łopcyje. Tak oto je historia. Śląsk pogrążył się w domowej wojnie. I tak o tym medykujmy. Na kraju miasta mamy jeszcze żydowski cmentarz. Widzicie, to jest tak zarosłe tu, co nie idzie wleźć, no nie byle się tam przebijał. W 1980 go uporządkowali, no a założyli w roku 1841. Eli była tu synagoga, no i ja i nie, żykali Żydy w jednej z kamienic w centrum, a kiedy były jakieś większe fajery, no to
jeździli do synagogi we Großstrelitz, we Wielkich Strzelcach, niedaleko stąd. No ta gmina tu we Leźnicy nie była jakoś srogo. Jest z nami Adam Peter Kubik, hop stąd, no nie genau ze Leźnicy, no ale niedaleko stąd ze Szczeleckiego Krysu. Gotkoznowca, rektor Śląskiej Gotki na Uniwersytecie w Heidelbergu, związany z tym uniwersytetem. Już nie. Zaraz będziemy gadać. Ja. Autor książki Reise Memoiren, Ja. no i szef-redaktor Kultur Magazin po naszemu we Śląsku. Genau. So. Są my przy Amcie, mamy szrajbunki we dwóch gotkach, po polsku i po niemiecku. Jeszcze tam na froncie mamy po czesku szrajbunek. Niedaleko stąd też mamy budynek DFK, co widzicie we przebitkach, też szrajbunki po polsku i po niemiecku. No i słynny Mainbaum Śląsko tradycjo ze niemieckich landów się wywodząco. Ja? Genau. Tuż, i ono nawiąże do tego, ja tak говорит, z Annaberglandu, jakbyś poradziła tam to pokołzać. Kraina Świętej Anny, to jest genau to, no, To przetłumaczone, w przebitkach domy przetłumaczone na na polski Ja, bardziej, ja. ale tak richtig to nawiązuje do tej pierwszej nazwy, co sam była Annabergland. I to znajdziemy u von Strachwitz, autorka książków tych rodów śląskich, co sam były przed wojną. Ona na przykład Szymiszów i Zbicko-Kamień Śląski, to są von Strachwitz. I ona richtig zrichtowała taką fajną książkę 60 lata po niemiecku na temat tych terenów. Czemu? Bo to wszystko, tak jak już padło, to był kraj Großstrelitz, kraj Strzelce i to sobie sięgało aż po Łodra. To było srogie. To podzielili potem na Gemeinde, na gminy, tak jak to dzisiaj sam moment Gemeindeamt. I w Leśnicy znajdziecie tak richtig kans takich, jakieś już padło aufschriftów po niemiecku też. Czemu? Bo sam richtig ludzie gadają jeszcze po niemiecku. Jak wlejdziesz do amtu, to Bürgermeister sam poradzi po śląsku, po niemiecku i po polsku. Gorzej je z pisaną wersją tych języków i to jest też to, co ja zawsze zwrócę uwagę. Na przykład fajnie, że sam mamy te aufschrifty po niemiecku, ale już dokumentów po niemiecku sam nie znajdziesz. I To tak jak ze Śląską Gotką. Moc Ja. personów poradzi godać Ja. jeszcze, no ale pisać to już Tu nie chodzi mało. o umiejętność pisania, bo ja by zakładał, że niektórzy z tych ludzi poradzą pisać po niemiecku, bo niektórzy z nich richtig, co na amcie robią, studiowali w Niemcach. No bardziej idzie o sam fakt, jako prawnie to jest rozwiązane, kiedy idzie o Gesetz, o te prawa wszystkie minderheitowe, mniejszościowe w Polsce. Bo one nie do końca są konsekwentne przełożone na realia. Tak richtig, tak jakby to porównali do innych europejskich Grenzgebietów, choćby Südtirol, ty wleziesz do amtów, które 2-3 gołtkowe i tam możesz to w tych gołtkach, bo to Gesetz je pod ludzi, a nie ludzie pod Gesetz. W Polsce dali je mentalność, Gesetz nie je do ludzi, ludzie muszą się dostosowywać pod Gesetz. Przy czym, jak weryfikowali Karta Mniejszościowych Praw, ja, w 2008-2009 i też był pierwszy Kaczyński, co potem zginął, to on, żeby chyba pokazać światu, jakie to są otwarte człowieki, podpisał najbardziej tolerancyjną wobec minderheitów ta forma tej karty i ona nigdy do dzisiaj nie znalazła przełożenia na rzeczywistość. I to jest też ten problem, że fajnie, mamy szyldy, mamy napisy, mamy aufschrifty, ale my nie mamy tego w szkołach, my tego nie mamy w Alltagu, my tego nie mamy w takich instytucjonalnych nie wiem, formach, które by tych ludzi, nie wiem, w tym pomagały i wspierały, ja? I to jest też to. Kiedy wejrzeli my jeszcze na Leśnicę, no to sam znajdziemy pora innych ludzi, którzy mają w kulturze śląskiej, ale taki wyższy coś do padania, bych padał. Na przykład Hans Lipiński-Gottersdorf, on się sam urodził, ale to się ciekawo gestaltuje, ciekawa persona, bo on się przeklucił potem do Kluczborka, Kreuzburg i wyjechali do Köln. A że to był ród szlachecki, on stwierdził, on nie chce być tak jak wszyscy u niego w domu po dobrych szkołach, on poszedł do zawodówki. Był na budowie, był baumeistrem tego, ale mimo wszystko goś tam prześladowało go to wszystko i zaczął pisać romany. Zaczął pisać książki i Die Prostna Preußen, to jest na przykład jedna z tak znanych, bo on się wychował przy Prośnie, to jest ta rzeka tam przy Kluczborku, przy tego. I tak richtig, sam kajś tam o tym pamiętają, ale nie do końca. Drugą taką ważną osobistością, to jest sam trochę bliżej na Annabergu, jest Reinhold Wollesz, profesor, który zrichtował, jakby nie było, najlepsze podstawy po całą filologię śląską, jakby taką była, bo on przeanalizował i gołtka ludzi, gramatyka i nagrał tych ludzi w 1920-30 latach. I to wszystko do dzisiaj przetrwało. Ale
naukowcy z dzisiaj z Katowic nie umią niemieckiego i nie znają tych książek, nie znają tych źródeł. I takiego to chyba był pierwszy doktorat i pierwsza habilitacja poświęcona tym tematowi. Ja? Kolejną postacią taką jest dość ciekawą, niedaleko, sam poblisko 5 km dalej jest Dzieszowice. No to mamy profesor Rostropowicz, którą się urodziła. I ona genau, na przykład w nowej książce od, jak on mówi, Zbigniew Rokita, Aglo, ona tam ma kapitel cały, jakie były ciężkie doświadczenia. Bez to, co nawiązuje, my sam mamy ta żywogotka, i śląsko, i niemiecko, i wiadomo po polsku. Bez to, jak idę do Amtu, do dyrektorki Lokiru, Leśnickiego Ośrodka Kultury a Rekreacji, to ja wiem, że u niej usłyszałem, ja możemy to zrichtować. I bez to my sam też zrobili obst Anna Berglandu w Galerii Sztuki. To jest otwarta obina śląskich tekstów. Teraz będziemy robić ta konferencją, będziemy konferencją twórców śląsko-szprachigowych z Anna Berglandu, będziemy sprawiać o tym, po co nam to pisanie, jaką motywację. Premiera filmu już będzie po tym. Ja, no widzisz, dobra, egal. Ale żeby ludzie wiedzieli, Ja, genau. i my sam są trochę dali, my sam są kaś tam w cieniu, ale nie, pomiędzy Łodrą a Nabergiem, ale sa idzie tworzyć, czemu, bo to jeszcze żyje i ludzie jakbyście wyleźli na drogę, to byście słyszeli, poradzą w tych gotkach. I po niemiecku, i po śląsku, i wiadomo, polski też się tam kaś pojawi. Ostatnia dziedzina to Zalesie. Pierwsza wzmianka to rok 1223, a za mną Kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej. Wybudowany w połowie XIV stulecia. Ją w gotyckim sznicie mamy taką baszczowo wieża, też fest zwiedowno, niespotykano. Przebudowany w XVII stuleciu, a rozbudowany w XIX stuleciu. Mamy tutaj zwiedowne tradycje, no ale już powojenne. We 60 latach XX stulecia we Boże Ciało, akurat mamy pora dni, nie, wczoraj było Boże Ciało, jak ja to kręca Dzień po Bożym Ciele, jest tu taką tradycją sucio tepichów ze blumów. No, blumy się suje na procesji we Boże Ciało, no ale tutaj robią półkilometrowe tepichy ze blumów. Jeśli ktoś chce to obejrzeć, no to przyjedźcie na Bezrok. I jeszcze mamy taką tradycję, ona jest przed nami, no ale po publikacji tego filmu już będzie za nami, taką magia filmu, odprawianiu mszy na koniec oktawy Bożego Ciała na polach, podszód pól, na tak mianowanych górach. To jest tradycja krótsza, bo napoczęła się ona w roku 1995. A tutaj mamy dynkmal ku zocy poległych w II światowej wojnie. Naprzeciw kościoła mamy jeszcze taką klasycystyczną kaplicę. Nie wiem, co to jest, kto tam jest pochowany, albo nie ma pochowany, szajbnicie, jeśli wiecie. A tutaj mamy grab polskich powstańców, co polegli pod Annabergiem i szajbunek po polsku. Tu spoczywa 4 powstańców śląskich poległych w bitwie pod Górą Świętej Anny w maju 1921 roku. Buszka, Gasz, Burek, Matuszek, cześć ich pamięci. Roztomili, jako to było, no oni są heldami dla Polaków. Śląsk był Polsce potrzebny, no bo Polska nie miała industrialnego okręgu. Bez Śląska daleko by nie pociągła. Dla Niemców są to bandyty. Dla Ślązoków też są to bandyty. No ale też ofiary Korfantego. Słuchajcie, to wszystko nie ma takie einfach. Ja godam do Polaków, Ślązoków, no ktoś powie, no ale on jest i Polakiem, i Ślązokiem. Są Ślązoki, łopcyje polski, no to do nich też są heldy, a Ślązoki, niemieckie łopcyje, bandyty, tak jak Grzech powiedział, no i Ślązoki, śląskie łopcyje, bandyty. No ale to, roztomajte były historie, często jakieś młode synki, co szły do tej wojny, no bo fater tak kozał, albo szał jakiś chłop, no bo sąsiad szał. Rekrutowali też jedni i na siła wcielali. Inksi szli po przygoda, jeszcze inksi, no bo żołd wypłacali. Roztomajte były powody. Jedni ulegli propagandzie Korfantego, co dostaną krowa, co im się będzie żyło lepiej, co oni na tych grubach będą panami, sztajgrami, no i nie ino na grubach. Naprawdę wiele by szło na ten temat gadać.
Polecam książka profesora Uniwersytetu Śląskiego Ryszarda Kaczmarka. Powstania Śląskie 1919-2021. Nieznana wojna polsko-niemiecka. Najlepszą publikacją na temat tej śląskiej wojny domowej, tej wojny polsko-niemieckiej, niedoskonało, no ale dobro, 600 stron. Polecam, co by poczytać, jako to richtig było. No i wiemy, co po stronie tych polskich powstańców biły się ludzie ze Polski, ze Małopolski, ze Podhala, ze Lwowa, no a po stronie niemieckiej, no i bajeroki. Wiele by szło na ten temat gadać. Będziemy jeszcze o tej. Na sam koniec Banchow, a tak richtig były Banchow z roku 1934. Fungował on do roku 2000. Ostatni cuk tutaj przejechał. Linio, Kandzin-Koźle, Wielgie, Strzelce. Nie wlezymy tam, szkoda, jest to prywatny plac, zbroniony wchód. Fajniście to wygląda, taki nietypowy Banchow. No a po mojej lewej stronie krowy. Ja, no to jest istno wieś. Tyle na dzisiaj. Widzimy się za tydzień na Annabergu. Będzie też Adam Kubik. No i byćcie ze mną, bo co tydzień Jerzech na rajzie. Pyrsk.